Дэхьей. Зэи мыр уэ уэ пщӏэура, къысхуэхь кӏуей мо Ну, ес, уадэр мы шкафым дэлъщ сыкъишыну ар. жысӏуращ ӏей мы гъуджэм. Мамэ, ӏэу! Дауэ щыт, си къуэ Къеблагъэ, цӏыкӏу? мамэ, Дауэ къеблагъэ. щыт, си Сытым псэ укъытхуихьа, мамэ? закъуэ? Дауэ щыт, мамэ? Дауэ щыт? Дауэ щыт? Сытым укъытхуихьа, мамэ? Ей, сытым сыкъакӏуэ хъуну ӏауэ? Уэлэхьи хъунум Зыгуэр араӏэ зы. сыкъысхуихьын хуейуэра? Мара мыгъуэ хъун сэ сыкъэзыхьаи, Алыхьым щхьа, Алыхьым щхьа мыбы еплъ. Нобэ... Ну, мы, мы къаплъэт. Мы бэджыхъыр, мы бэджыхъыр. Мамэ, нэхъри Къелъэщӏэх къипкъухьура? жысӏэр иджы сынолъэӏуа. А мыр хьэ къутам хыфӏэдзэ, си къуэ цӏыкӏу. Уэри хъуа си гугъэ мыбы ещхьу. Э, зыщӏэкъуэ, жысӏэри сынолъэӏуатэӏэ. Сэ фхузэщӏэскъуэнтӏэ, тхьэ сымыщӏэ. Мыр нэхъри къипкъухьаура, мамэ? Къискъухьар мыбдеж згъэплъыжыфыну сэ. Нэхъыфӏ, нэхъ дахэ, модурэ нэхъ дахэ. Къэхь мыр мыбдеж лъащ. Моду нэхъ дахэура, кӏэмкӏэм телъу. Мо бэджыхъри си ӏэм фӏэсхыжынщи, фӏэздзэжын мобдежым. Ауэдэхэм щхьэ жаӏэ пщӏэрэ, хьэуэ? Сощӏэ. Сыту пӏэрэт? Кхъуэм фӏейр дэни щигъуэтынущ. Мамэ, мамэ, ӏэу, зэ кхъа, мамэ, ӏэу, къэувыӏэ.